Já, ok, flott. Ok. Ræsó. Ok, snúðu núna. Snúa. Já. Sí. Ok, flott. Smá vissin hérna. Býtu aðeins. Hei, stopp, býtu. Hei, Guður, býtu. Komdu með teleskóp út, já, flott. Ok, glæs á. Ok. Já, stoppa bara þetta. Já, býtu aðeins. Þetta fínt, býtu. Ég get alltaf fengið að setja við þetta.